Sininna atau metto'na Puang Allahu Ta'ala, iya engkae simata rinungnge ri lalenna deceng. Alhamdulillah, pada laoni mai nato pada engka sirewa simata sukkurukiwi pappinyamenna nennia pabberena Puang Allahu Ta'ala lao pada diri maneng. Rigau engkana purana napessu sungetta, nainappa naputtamai pemeng sungetta ri lalenna tubu kassara'ta, naengkai pole ri mawenni iyaro tubu kassara'e nennia sunge'e, massedding tedong ri seddie egana parentana Dewata Sewwae. Naengkani pole tu nawedding lolongeng riasengnge alatang ri sennokennai Puang Allahu Ta'ala matti. Salawat nennia mappassalama sukku lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang tiada hentinya menyerukan kebaikan, naerai sininna rupa tauwe, najellokengngi sininna rupa tauwe laleng muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Namammuare ko ritu, idi manenna engkae tudang, mattumaningi rekeng sele egana dosa pole ri papole, engkaki matti naakui umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sininna ata malebbi'na Puang Allahu Ta'ala. Tak terasa silih bergantinya waktu, iyaro essoe tasselle mancaji uleng, uleng tasselle mancaji taung. Engkani pole tu muttamai siasengnge taung baru Masehi 2020. Aga guru nawerekki Puang Allahu Ta'ala nennai wettue, iyanaritu iye engkae tuwo mopa lalenna wettu mabbarakkae, lalenna esso maragae, de'tu napatobangki Puang Allahu Ta'ala. Naiyakia engka tu nawerekki kesempatan, nulle engka pura dosa ripapole, nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk toba ri wettu mabbarakkae. Nulle makurang mopa appalang pura ripajokka, maegana mo dosata naiya appalang madecetta, nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk tambai ri esso mabbarakkae. Aga nasengngi papanritata makkedae, na iya ata rogie, iyanaritu ata engkae padai carana massompa ri lalenna iya essoe naiya wettu ri wennie. Na iya ata macilakae, iyanaritu kurangi carana massompa ri lalenna iya essoe naiya wettu ri wennie. Na iya ata mopo'e, iyanaritu tattambai teppe'na, menceng pulana iyaro pakkasiwianna ri lalenna iya wettue naiya wettu ri wennie. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, napenesanki Puang Allahu Ta'ala ri lalenna surah Al-Asr. Aga napadangi Puang Allahu Ta'ala, mattanroi Puang Allahu Ta'ala ri wettu macekke'e. Wal 'asr. Saisanna anre gurutta pappassere'e, natafsiri makkedai iya riasengnge wal 'asr iyanaritu wettu assara'e. Magi wettu assara'e? Nasaba nacipi wettu loro nennia mangaribi. Iyatona makkukkuiwi umma paccappurengnge, iyanaritu tuwoki ri wettunna assara'e, maeloni tu mangaribi, maeloni labu matanna essoe. Aga lisenna pattanrona Puang Allahu Ta'ala? Innal insana lafi khusr. Sitongeng-tongenna rupa tauwe engkai koritu ri lalenna arogingengnge. Magi nakkeda Puang Allahu Ta'ala rogi rupa tauwe mappile salimunrinna? Nasaba engkana passia-sia iyaro wettunna. Iya wettu tuwo ri lebo'na iya tanae de'tu nametta. Nulle makkedaki kapang wettutta tuwo ri lebo'na iya tanae engka mopa 100 taung, engka mopa 70 taung, engka mopa 30 taung, niga namisseng iya najuma paccappuretta najuma. Nappi tu riasengnge makkedae harta. passompana, mapaccing atinna, makessing kapanna lao ri Puanna, illalladzina amanu wa amilus shalihat, nennia pegau'engnge ampe-ampe madecengnge, amala madecengnge. Pegau'i passuroe, passuro battoa togi, passuro biccu togi, simata engkai napegau, natampai pangulunna Puang Allah Ta'ala dengan kesabaran dan ketaatan. Wa amilus shalihati wa tawasau bil haq. Engkai simata siparengngerang lalenna wenni. Narekko narapisi wettunna alena mapparengngerang, mapparengngerassi. Narapisi wettunna alena riparengngerangi, marengkalingasi. Nasaba sesanna tu ana ampona Adam, mabiasa narekko engka riparengngerangi makkedai alesana, mabela mopi tanrena paddisengekku na iko. Mita mopo ko biasa de mappajaju. Aja na mapparengngerang, yolo ka jaji iko. Iyana naseng Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Na iya tu riasengnge to kafir, tania makkeda tania agama sunnah. Na iya biasa to sitongenna riasengnge to kafir to engkai tutu riasengnge decengnge, nasampo decengnge nala iya. Sawa'un 'alaihim, muparengngerangi pada-pada matoi, narekko de muparengngerangi. Am lam tunzirhum la yu'minun, majeppunna de'to namateppe. Nasaba magi, kessinni ita. Pada pappasenna bergota pappasokkue, aga napodangngi. Narekko malennu paddissengeng, aja engka mitai pakeanna. Nasaba manai namoni luttu ri ase'na waiye, jokka ri ase'na waiye, iteppang ri api mallumpa-lumpa, de' nanre api, luttu massuaja menre ri gitarae, naiyakia de' napegau'i syariae, aja maccoe. Naiyakia namoni naseng messu ri anunna olokolo mattunae, naiyakia narekko sicoco sibawa syariatna agamae, sicoco sibawa parentana Puang sewwae, alai nasaba tennia tu anu messue, tennia tu anu mappessue ita, naiyakia aga napessu iya tu makkeguna. Sininna ata-ata Puang Allahu Ta'ala. Ricappana ayat Puang Allah Ta'ala, engka ko ritu simata naparentangekki untuk sipaseng-paseng lalenna asabbarakengnge. Nasaba narekko tania passabarang ripake pajokka syariae, pura de'na nulle pajokkai. Nasaba iyaro syariae, wassele'na de' naita mata, de' nabessa lanro. Nasaba alusui, nasaba iya mapparentae alusu to. Parentana sempajangnge, pada-padanna sempajang Jumae, wassele'na de' naita mata. De'gaga tau lesu pole majjuma, saleppang ulaweng makkarung. De'gaga tau lesu pole majjuma, massapatu ulaweng lesu, nasaba magai jancinna Puang Allah Ta'ala, teppe' pammanre nennia asabbarakeng. Sininna pammatena Puang Allah Ta'ala. Sebagai kesimpulanna, engkaki tu makkukkue napakkita, napajokka, napakedo Puang Allah Ta'ala, de'tu napakedo bawangki. Kedona ko aleta engka pakkutana matti, makkitana matatta engka pakkutana matti. Oleh karena itu, pergunakan dengan baik, utamanya waktu yang diberikan Allah kepada kita, tapakkeguna sibawa madeceng. Iya matuae, macawe nitu calonno kuburu'e, mabela nitu pole ri kuburu'e. Iya maloloe, aja tacapa-capai kuburu'e, nasaba iya tu malaika'e, de' nakkeda macuapi, nakkeda riwa ri Puang sewwae. Makkuni kapang riala adanna siparengngerangengngi, mamuare napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala, namassututai, napancajiki ata mareppena, naputamaki suruga mareppena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوة يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا واجعلنا سعيد في الدنيا وسعيد في الآخرة، ولا تجعلنا شقي في الدنيا وشقي في الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر.